Нилъер тушман буго нилъерго нафсалъул жаниб бугеб. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда абун буго ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу, жиндие мун вокьулила, Бичасул авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кинабниги жиндир лъималалтӀасан, гӀарац-меседалтӀасан, кинаб дуниялалтӀасаги. Амма гьаб дирго черхалда жаниб бугеб гьаб нафсалтӀасан нихъ вокьун. ГӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «ما كمل إيمانك يا عمر». Дур иман камил гьечӀила. БукӀине кколеб, шаргӀалда рекъараб, Аллагь разилъулеб, Аллагьас нилъедасан бокьулеб иман, гьеб гьечӀилаха дур чорхо. Цинги пикру гьабураб мехалъ ГӀумар асхӀабас, гъоб камилаб иман буго гурунани, Аллагьги разилъулев гьечӀунани, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги вокьулев гьечӀунани, гъола разилъун хадуб гурунани, алжанги, алжана жаниб бугеб нигӀматги, Аллагьасул разилъиги щолеб гьечӀел лъараб мехалда, гъос байбихьун буго, гъолде дандехун рагъги гьабун, гъолъе гъоб живго вокьулев вугелъул, гъолде дандехун рагъги гьабун, гъос абун, гьаб дир нафсалтӀасаги вокьулила, Бичасул авараг, мун жиндие. «الآن يا عمر», абун буго гӀалайгьиссалату вассалам. Вал гьанже камиллъанилаха дур иман. Цинги, нилъеца щиб жо бицаниги, кигӀан жо абуниги, нилъер лъималатӀасан, нилъее авараг вокьичӀунани, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъер гӀакълу буго гӀарцутӀасаги вокьичӀунани, нилъер хъизаналтӀасаги вокьичӀунани, гьав кинаб дуниялалтӀасаги нилъее авараг вокьичӀунани, нилъ камилал, унго-унгоял муъминзабилъун нилъ рукӀуна. Нилъ рукӀуна бусурбаби. Бусурбаби рукӀуна. Амма камилаб иман гьаб рекӀел жаниб лъугьунеб букӀуна. Иман лъеялъул магӀна буго, гъоб иманал нилъеца абулеб буго, исламалда рекъон гӀамал гьабизе нилъ лъугьани, нилъ ккола гьеб мехалъ камилал муъминзаби. Аллагьас гьединаб иман кьеги нилъее. Аллагьас кинабго нилъ диналдасан ратӀа гьарулебщинаб, диналдасан нилъ рикӀкӀад гьабулебщинаб, щив чи ватананиги, щиб жо батананиги Аллагьас бижараб, гьеб жо Аллагьас нилъедаса рикӀкӀад гьабеги, диналъул вацал. Нилъ гьелдасаги рикӀкӀад гьареги. «واعمل», дуца гӀамал гьабейила, мун хьвадейила, «في أسباب التيقظ». РакӀ кидаго, ракӀ борчӀун букӀиналда хӀалтӀила мун, гъафлат нахъе иналда. Пикру борчӀун букӀин. Ай, дуда тӀадаб жо, дуца гьабизе кколебщинаб жо, гьабиялда хӀаракат бахъейила. Аллагь рехсезе кколеб бакӀалда Аллагь рехсон. Как базе кколеб бакӀалда как бан. Каки чуризе кколеб бакӀалда каки чурун. Кумек гьабизе диналъул вацас кумек гьабизе кколеб бакӀалда гъодин диналъул вацас кумек гьабун. Кинаб бакӀалдаги Аллагьасдехун мун гӀагарлъи гьабулебщинаб бакӀ, гьелдаса мун гъафул гьабулеб жо бугонани, гьеб гъафлатул чорхолъ нахъеги ун, гьеб ракӀ борчӀун букӀиналда, пикру борчӀун букӀиналда, гьелда Аллагьасдехун нилъ гӀагар гьабулебщинаб жо, гьеб ракӀалде щвеялде, гьелде нилъ щвезе гьабулебщинаб жоялдехун дуца хӀаракат бахъе. «والمراقبة غاية قصدك». Биччантейила дур букӀине кидаго муракъабат. Аллагь диде тӀаде балагьун вугин абураб пикру, кинаб дуца гьабулебщинаб жоялъул мурад букӀин. Муракъабат гьабе. Аллагь диде тӀаде балагьун. Аллагьасда дица гьабулеб лъала. Аллагьасда дида ракӀалде ккараб лъала. Дица абулеб рагӀула, дица гьабулеб бихьула. Гьеб жо буго муракъабат. «وهو معكم», Аллагьу гӀазза ва жалла щиб абулеб? «وهو معكم أين ما كنتم». Аллагьу гӀазза ва жалла нужгун цадахъ вуго. Кир нуж ратананиги, щиб бакӀалда нуж ратананиги, щиб хӀалалда нуж ратананиги, кинаб заманалда нуж ратаниги, нужеца гьабулеб бихьулев, нужеца абулеб рагӀулев, нужеда ракӀалде ккараб лъалев. Нужеца кинан гьабунаниги, гьеб кинан букӀунебалиги лъалев. Гьединаб пикру дур чорхолъ бугонани, кинан мун балагьилев хӀарамаб жоялде, ва балагьун мехалъ дуда лъалеб буго Аллагь дихъ балагьун вуго. Кинан дуца гьереси бицинеб, Бицун мехалъ дуда лъалеб буго, дуда хадув Аллагь балагьун вукӀин. Ракъиб. Ракъиб буго хал ккурав. Аллагьу гӀазза ва жалла хал ккун вуго нилъеда хадув. Нилъеда бичӀчӀизе мисалха. Мисалалъе, цо пуланаб цӀогьор балъго цо жоги бикъун, гъосда абунани: «Вала, мун гьеб дуца бикъун букӀинги лъана, дуда хадув чи вугоха». Яги гъоб цо жо бикъарал чагӀазул жалго гъол руго, яги милицаби руго дуда хадур, яги дуда чи хадув тӀамун вуго, мун чӀвазе, мун жанив тӀамизе, мун кквезе. Гьагъаб жо, гьагъаб пикру, гьагъаб якъинго гьагъас гьагъадин букӀин лъанани, гьагъав чиясул кинаб хӀал букӀин буго? Кивхун гъов чӀананиги, гьагъас пикру букӀин жинда сверухъ, гъов цеве лъидаро, гъов нахъе цӀикӀкӀун балагьизе буго, гьечӀищ? Цеве бихьул буго, бихьулар бакӀ буго гъов. Кивхун дов цӀогьорасул бералила гӀадатӀа рукӀида унуз кици буго. ГӀадатӀ магӀнаха эхе-эхеде балагьун, дове балагьун, гьадин балагьун, киса-кидиб терел рукӀун гъосул берал. Щиб бакӀалда гъов ани, гъосда ккола гьаб дида хадув чи вугин. БотӀа сас гъосда рагӀананиги, гъов ккола гъов вугин гъов жо жинда хадув вачӀунев чи, жо кквезе вачӀарав чи. Гьакъикъаталъ тӀокӀаб батӀидаб жо, кванил квин, кванараб квиналъул гъосе гьуинлъи букӀин гьечӀо. ГӀаскӀуги диналъул вацасда гӀаскӀу гӀодов чӀвелъ гъосе рахӀат букӀин гьечӀо. КигӀан йокьулев жиндир чӀужуги, гьелда гӀаскӀоб гӀодов чӀун, гьелъулгун берцинаб хабар гъосул букӀин гьечӀо. Яги берцинаб магӀишат тӀалаб гьабизе ун кивниги ун гъосул хӀал киб букӀин гьечӀо. Щай? Гъосда лъалеб буго, бокьараб заманалъ жо нахъе вачунев. Цо дагьабниги гьагъав тухлъанани, гьагъав тухлъараб бакӀалъ гьагъав чи кколев. Гьанже щибха гъос хӀаракат бахъизе кколеб? Гъос хӀаракат бахъизе ккола, живго тухлъичӀого вукӀин. Гьагъав жинда хадув чи вукӀин, кӀочон тогутӀел хӀаракат бахъизе ккола. Гьале гьагъадинаб жо буго, диналъул вацал. Нилъеца гьале гьагъадинав лагъ гӀадин, гьагъадинав чи гӀадин рукӀин ккола нилъ. Валиллагьил масалул аъла, ТӀадегӀан Аллагьас мисал тӀадегӀанаб буго. Нилъер пикру букӀин ккола кидаго. Цо жо хӀарамаб гьабизе ракӀалде кканани, валлагь, хӀарамаб жо гьабулаго, дир рухӀ нахъе босизе бегьулагуро Аллагьас. Цо чиясда кьабизегун зарал гьабулеб буго. Гьаб хӀарамлъиялдаги дир рухӀ Аллагьас нахъе босанани, дир мацӀ кӀочон тезе гьабунани, дир квералдасан рухӀ нахъе босун, гьаб хӀалтӀуларелъун лъугьанани, бералдасан канлъи анани, дица щиб гьабилеб? ХӀинкъулев вуго гъов. Аллагь, дуда хадув чи гуро тӀамун вуго Аллагьу гӀазза ва жалла. Аллагьас жинцаго хал гьабулеб буго дуда хадуб. Жеги дуца гьабурабщинаб жо хъвазе дудасан ратӀалъуларел, кинаб хӀалалъги ратӀалъуларел. Кваранаб гъажалда лъикӀаб хъвалеб малаикги, квешаб хъвалеб малаикги тӀад чӀун руго, гӀаскӀур руго дуда. Гъол малаикзабаздаги бихьула дуца гьабулеб жо. Жеги мун цӀунизе тарав 10 малаик вукӀун. Щивав инсан цӀунизе Аллагьас тарав 10 малаик вукӀун. Гьанже киналниги гьагъал нилъеца гьабурабщинаб жо, хъварабщинаб жо босун унел радалги къайисаги, радал рогьотӀи какдаги, бакъани какдаги хисулел батӀи-батӀи малаикзаби рукӀун, цого рукӀунаро. Гьал нилъеда кьурабщинаб нигӀматха, дуниялалда кьурабщинаб нигӀмат, боцӀиялдасаги, лъималаздасаги, рукъ-миналдасанги ватӀалъарав чиясул гӀадаб мисал. Гьелда релълъинарун Аллагь, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бакъани как тараб. Бищунго мунафикъзабазе захӀматаб бакӀаб как бугин абула гӀалайгьиссалату вассаламас, рогьотӀи какги, гьоболи какги. Бищунго мунафикъзабазе захӀматаб. Щай рогьотӀи как къасиги кьижун, радалъ вахъине ккани, гӀураб иман къваригӀуна. Цинги макьу тезе кканани бажари къваригӀуна. Боголил как базе ккани, ракӀалде мехалъ рокъов вачӀарав чи, цинги кваназе-квана вегараб мехалъ цӀидас боголил как тӀаде вахъине кканани, гъулъеги къваригӀуна иман. Гъоб хадуб балин тун, боголил какги хутӀизе бегьула гъосул, ворчӀун хадуги гьабсагӀат вахъин тӀадин абун, рогьотӀи какги хутӀизе рес. Гьале гьагъадинаб жо буго, диналъул вацал, нилъер букӀине ккола чиясул цинги пикру. Ва ал-муракъабату гъаяту къасди. Кинабниги дур бугеб мурад дуца гьабейила, муракъабат. Дуца гьабурабщинаб жоялда хадуб дуца хал ккейила, пикру гьабила, дихъ балагьун Аллагь. Дида хадуб хал ккура Аллагь. Унелъулги, вачӀунелъулги, гӀодов чӀаралъулги, мунго дутӀаго вугеб мехалдалъги. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Иттакъиллагьа хӀайсума кунта». Кин мун ватани мун Аллагьасукьа хӀинкъи. Гъо Аллагьасукьа хӀинкъи бачӀунарха муракъабат гьечӀуна. Киван щиб бакӀалда мун ватаниги, мун Аллагьасукьа хӀинкъизе кканани, гъоб Аллагьасукьа хӀинкъи рекӀелъе бачӀунаро, Аллагьасда бихьулин дица гьабулеб, Аллагьасда рагӀулеб бугин дица абулеб, Аллагьасда лъалеб бугин дица цо пуланав чиясе квешлъи гьабизин абураб пикру бокьулъи бачӀараб меха, гьанже бачӀун дур Аллагьасукьа хӀинкъи. Иттакъиллагь, мун Аллагьасукьа хӀинкъа, хӀайсума кунта, кив мун ватани. Хадуб абу гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ва атбигӀи ссаййиатал хӀасаната», ва букӀине кколеб къагӀида хӀинкъизе кӀвечӀунани, бажаруларо инсанасухъа. Цо бералъул ккола, цо квералъул ккола, кигӀан тавбалда чӀананиги, гьаб тавба мун бахъизе кӀиябизеги нилъехъа мунагь гьабун ккола. Гьанже абулеб гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ва гьаб кӀиябизе гьабураб мунагь чуриялъеги бицунеб буго дуда дару», абулеб: «Ва атбигӀи ссаййиатал хӀасаната». Доб гьабураб дуца квешлъиялда хадуб, гьагъаб сагӀаго, сразуго дуца лъикӀлъи гьабила. ТамхӀугьа, гъоб лъикӀлъиялъ цинги доб цебе гьабураб мунагь чурулел. Цо чи вачӀуна жинца мунагь гьабун ам гӀалайгьиссалату вассаламас. Гъос аму дуца как банищин ам, банин амуго, гьелъе чурайин амуго. Как баялъги, каки чуриялъги гъодна гьарурал гӀисинал мунагьал чурула. Амма чӀахӀиял мунагьал, гъолъе хасса тавбу къваригӀун. Беразул, гӀиналъул, гьадинго бицун жо тӀаде рекъарал гъодна жал рукӀун гӀисин мунагьал, гӀемер рукӀун гӀисин мунагьал. Гъол гӀисин мунагьал чурула, нилъеца гьабураб бицунеб лъикӀаб вагӀза-насихӀаталъ, нилъеца чияс гьабураб кумекалъ, нилъеда тӀаде бачӀараб къварилъиялъ, унтиялъ, ургъелалъ, налъиялъ, гъолъги чурулел рукӀуна гъол. Гьединлъидал абулеб буго гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ва атбигӀи ссаййиатал хӀасаната тамхӀугьа». Дуца гьабураб мунагьалда хадуб гьагъаб сагӀаго гьабе лъикӀлъи, гьеб лъикӀлъиялъ дур мунагь бацӀцӀун. МухӀиддин ГӀарабин ам кӀудияв, цинги шейхзабазул кӀудияв чи вуго, гьанже машгьурав гӀалим, машгьурав шейх, дос абулеб буго Футухатул Маккияталда. Бокьараб хӀалалда, кинаб хӀалалъ мун вукӀадго, дуца мунагь гьабунани, гьагъа мун вугеб хӀал дуца хисизе гьабугейила, гьагъа бакӀалда тавбуцӀи гьабун гуро. Мисалалъе, гӀодов чӀун дуца тавбу мунагь гьабунани, мун тӀаде вахъунгейила тавбу гьабичӀо. Яги вегугейила тавбу гьабичӀо. Вахъун чӀун мун мунагь гьабунани, гӀодов чӀугейила мун тавбу гьабичӀого. Гьагъа цо бакӀалда, масала, гьаб бакӀалда мунагь гьабунани, гьаб бакӀги тун цогидал рахъалде мун унгейила тавбу гьабичӀого. ТӀад ретӀараб ретӀел, нилъеца ретӀараб ретӀелалдалъун гьабги букӀаго мунагь гьабунани, гьаб бахъугейила дуца тавбу гьабичӀого. БичӀчӀул бугеб? Гьеб жо буго нилъеда кутакалъа ракӀалде щвезе кколеб. Вегун вуго мун, балагьана тӀаде, балагьана сагӀатихъ буго рогьотӀи каки ахӀун, бакъ щун буго. ТӀаде вахъунги мун тавбу гьабичӀого. Бокьани дуда лъазеги лъан гьабсагӀат вахъинин абун, кӀухӀаллъун, кӀарчанлъун хутӀун ватагъо, бокьанани гьагъаб сагӀат гурун ворчӀичӀого хутӀун вата. Кинасахъ ватаниги гьагъаб жо буго бегьулареб жо, дур как борчӀун буго гӀужалдаса. Дуе мунагь ккечӀониги гъулъулъ, дуе бокьичӀо дуда лъачӀого, кьижун ккун мун, цинги ротик ахӀун, бакъ баккун хадуб вахъанани, дуе мунагь букӀунаро, щай мун гъудинан, цинги гъоб бачӀого чӀеялъул мурадалда кьижун вукӀичӀелъул. Гъудинан сакон вукӀун ватан, кин ватананиги мун ворчӀана, нахъа ворчӀана. Гьанже дуца щиб гьабилеб? Гьагъаб сагӀат тӀаде вахъиналдего дуца тавбу гьабе. Вегун вукӀадго, берал рагьарабго гьагъаб бакӀалдаго тавбу гьабе. Гьаре Аллагьасда, гьадин бокьун ккараб жо гуро, Аллагь. Бокьун ккун батани, а БетӀергьан Аллагь, дуде дандечӀун, инкаралда гуро, БетӀергьан Аллагь, дихъ гьаб хутӀараб. Дирго напсалъ течӀого, гьаваялъ течӀого, шайтӀаналъ мекъи ккезавун, балин, хадув вахъинин абун кканаха, БетӀергьан Аллагь. Дун дусан, БетӀергьан Аллагь. Дица дирго напсалъе я лъикӀлъи гьабизе дихъа бажаруларо, я квешлъи гьабизе бажаруларо. Я дунго хвезавун бажаруларо, я дунго чӀагоун бажаруларо. Кинабго духъ буго, БетӀергьан Аллагь. Дур гьаб къадаалда, дур гьаб хӀукмуялда дун рази вуго, амма дица гьабураб гӀамалалда дун рази гьечӀоха. Дихъа ккараб мунагьалда дун рази гьечӀо, БетӀергьан Аллагь. Гьаб гьадинасан дихъа ккей дур къадар буго, дур хӀукму буго. Гьеб жоялда дун рази вуго, дур хӀукму-къадаралда. Амма дицаго дихъаго мунагь ккеялда дун гьелда рази гьечӀоха, БетӀергьан Аллагь. Гьагъадин тавбу гьабе. БатӀаго цере кверал кквезе кколаро ва бусада вукӀаго гьагъадинги гьабун, тавбуги цӀи гьабун рахъа тӀаде. Цинги Аллагьас реццги гьабе, гьагъаб мунагьалда, гьаб Аллагь разияб гьечӀеб хӀалалда мун хвечӀого, хвезе вичӀого таралъухъ Аллагьасе реццги гьабе. АлхӀамдулиллагь, дуе рецц буго, БетӀергьан Аллагь, дун мун разилъулар хӀалда какги бачӀого, кьижун, гьадинав вукӀун мунагь гьабулаго, дуца дун хвезе вичӀого таралъухъги дуе рецц буго, БетӀергьан Аллагь. Тавбуги гьабе, гьелда хадуб Аллагьасе реццги гьабе. واتخذ الرفق خدنا والتأني صاحبا. Дуца хӀеренлъи гӀодов виччай, дуца гьалмагълъун, гьудуллъун, вацлъун гьавейилан. Вацлъун гьедин кквейилан. Ай, вац вацас рехун толаро, гьудул гьудулги рехун толаро. Ай, дуца гӀодов виччай, хӀеренлъи кидаго дуда цадахъ вукӀунев гьудул гӀадин, дуца ватӀалъун виччаларев, мун ватӀалъун чӀоларев гьудул гӀадин чӀезабейилан гьеле кӀиябго жо гӀамал цадахъ. ХӀеренлъиги гӀодов виччай. ХъачӀлъи, диналъул вацал, гьеб цӀакъ какараб буго. ГӀемераб бицуна дица гьаб, цинги хъачӀлъи буго квешаб. Бокьараб жо хъачӀлъи, гьеб буго бищун Аллагьасе бокьулареб сипаталдасан цояб сипат ккола хъачӀлъи. Сундалъухъ хъачӀлъи? Аллагь хъачӀав вукӀаравани, гӀазза ва жалла, гьадинаб нигӀматалда нилъ Аллагьас телаанда. Нилъеда Аллагь гурхӀилаанда. Аллагьу гӀазза ва жалла хъачӀав гьечӀо. Аллагь вуго хӀеренав, гурхӀулев, сабру бугев, таанни сабру букӀин буго, гӀодов виччай. ЦӀакъ буго шаргӀалда какараб, нахъа тӀаса лъугьайин абун абизе кколев гӀамалалдаса, гьедаса цӀунегин гьаризе ккола Аллагьас. Гьеб буго нилъ гӀодобегӀанлъулеб гӀамал. Бокьараб жоги гьабун, хадуб тӀаса лъугьайин абулеб гӀамал. ГьабичӀого теха гъов, ургъи дуца гьабулеб жо, гьаб дица гьабунанани, гьав чиясда тӀаса лъугьайин абизе ккеладай дица. Кколеб батун гъосда жо абуги, гъосулгун дагӀбаги гьабуги, гъосул ракӀ хвезеги гьабуги. Сабру букӀин ккола сундуего. Сабру букӀин ккола, цинги сабруялъул кири Аллагьас хӀисаб-суал гьечӀого кьола. Сабруялъул гӀорхъиги букӀуна. КигӀан гӀемерабила жинца сабру гьабилеб? Чамалиго соналъ бугин жинца цебе сабру гьабун, жинда чӀезе кӀолареб. Ва гӀорхъи гьечӀо сабруялъул. Цо табигӀиясул мадугьал вукӀун ягьудияв, жугьутӀав. ТабигӀияв кколаха асхӀаб вихьарав чи. Цинги гьасул къедги, досул къедги букӀуна бащица гӀахьалаб. Доб хӀачуца гьабураб къед букӀиналъ, ав бусурманчи вукӀун, ва бусурбаби бищун квеш, бусурбаби рихараб халкъ ккола жугьутӀал. Гьал насраниял, христианиялдаса цӀикӀкӀунго бусурбаби нилъ рихарал гӀадамал ккола жугьутӀал, евреял. Кутакалда тӀасан бусурбаби рихараб халкъ буго, кидаго, тарихалда жаниб. Гьанже гьав жугьутӀас щиб гьабулеб букӀунеб? Жинца чурарабги, хуларабги, кинабго жо, гьаб кьучӀалде тӀолеб букӀун гьасул рахъалда. Гьанже дагьа-дагьа кунтӀураб щинаб жо, асул нахъ рокъоб жаниб баккулеб букӀун гьабалъи. Цо къоялъ чурараб тӀун, нахъизе къоялъ тӀун, щиб бакӀалда тӀолев вугелъул. Гьав мадугьалас, гьав бусурман мадугьалас, табигӀияс, щибниги жо досда абулеб букӀуна. Гьав жугьутӀасда ккола ракӀалда: «Вагь, гьаб жинда тӀолеб лъин, гьаб гъубе, кьучӀаб гъубе гъоркьидай ккун унеб буго. Гьаб чияс гьадин тӀолеб буго, гьаб рес гьечӀо гьасухъе, дубе щун букӀарабани, гьав чияс дида абулаан, гьас дие кӀалъайги гьабулаан, дагӀбаги гьабулаан, ургъунго гъодин гьабулеб бугел гъосие гушлъиялда». ЯхӀ гьабизе кӀвечӀев ав, жугьутӀав, цо къоялъ цӀикӀкӀа къватӀив вачӀин вукӀарав ав табигӀиясда абула гъос, цо суал кьезе бигьилищила дуе. Кьейин абула гъос. Гьас абула, битӀун бицейила, дур рокъоб жаниб лъинго баккулеб бугищин абула гъос. Гьасги абула, баккулеб бугила, щиб баккулеб, къаси-къаси баккулеб рокъоб жаниб лъин. Ва дуца щибила гъелда гьаб нахъе бацӀцӀунин абула гъос. БачӀараб нахъеги бацӀцӀунила абула. Гьанже гъос абула, тӀокӀаб абизе жо лъачӀо, гъос абула, гьединаб гӀамал, гьединаб мун, гьеб гӀамал гьабиялде ругьун гьабурав щив чи вугин, щиб гьабунила дур гьединаб гӀамал дуда гьабизе кӀолеб? Гьас абула, жинца гьеб гӀамалила хирияв нижер хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи аварагасдасан босанила. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас вукӀанил гьеб мунго гӀадав, жугьутӀав вукӀанил авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул мадугьалихъ. Дуца жиндир рокъоб жаниб лъим чвахизе гьабураб гӀадин, дов мадугьалас жиги квешаб, рокъоб жаниб бугщина мусорги, вараниялъул батаниги, чодул батаниги, тӀокъода букӀунарищха цинги данде бакӀарабщинаб жо, бакӀарун чорокълъи толеб букӀун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул тӀокъоялда жаниб. Ва тӀокъоялда жаниб гъолъун батараб мехалъ вахъун гӀалайгьиссалату вассаламас кинго нахъеги бакӀарун думе мусоралде битӀулеб букӀун бугила гъо. Цо къоялъ вахъун вугила гӀалайгьиссалату вассалам тӀаде, ва тӀокъода батун гьечӀила гьагъаб чорокълъи. Ва гьасаракъада ккун бугила, кӀочон тун гӀаги тун батилин. Лъабабил къоялъ вахъараб мехалдаги батун гьечӀила. Гьеб мехалъ гьан бугила гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьав ягьудияс гьеб гӀамал тезе букӀинчӀин, цо гӀилла батулин асул, гьав чи унтун ватизе рес бугин. Босун цо дагьа-макъаб сайигъатгун вилълъун вугила. Жудухъ ваккизе ккани, гьагъаб бакӀалда абун буго. Абунин, абун буго жугьутӀас: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва аннака МухӀаммадун расулуллагь». Гьагъаб ислам босун буго дов жугьутӀас аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дица Аллагь цо вукӀиналда нугӀлъиги гьабулин, мун Бичасул авараг вукӀиналдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нугӀлъи гьабулин. Гьагъаб жо рагӀарав гьав табигӀиясул мадугьал гьав жугьутӀас абун буго гьасдаги: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь». Дицаги нугӀлъи гьабула, Аллагьги цо вукӀиналда, гьев аварагги МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг вукӀиналда. Гьеле гъоб гӀамал берцинаб гӀамал, диналъул вацал. Гьеле гъоб сабруялъул натижа, сабруялъул хӀасил. Гъосулгун дагӀбаги, къецги, цинги барщенги гьас загьир гьабун букӀараванани, гьас босизе букӀинчӀо ислам. Дов авараг гӀалайгьиссалату вассаламасги